العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، كتاب الطهارة، باب الغسل وحكم الجنب. Lenki darsu 41 ndi, daro sugunda juma ɲanke ɲa. Hoti juma ɲanke yala a wajabinten ŋa hari yaxarun kamma. La, juma ɲanke a wajabinten na sera kamma, kebe juma ŋa jabinten ŋa kaman kamma. Misali yaxarun ŋa kanundi walla sera na watunten na ntargana juma, juma ɲanke wajabinten ta kamma. Juma ɲanke ŋa jabinten na, juma ŋa jabinten ŋa sere be kamma. Juma ɲanke ŋa jabi ke ɲa kamma. Amma yaxare juma hita kamma wajibiya. Sahih. A golle munun xaxa, juma nti xa kamma wajibi. Dagana, ko a gonu ga ko na do komo i go gelli huben de kome, sariyan kome de, ladan kome de, sariyan kome. Sahih. Idan juma ŋa jabini ko kamma sere be ga dagana juma ŋa. Amma sere be ga nta dagana juma, juma wajabinten ta kaman kamma. Kahini inji tanden ŋa wajabe nda, gelli tana ŋa na ti sunna ɲeni, i ke daga do jumhurun xallen ŋa sunna ni, la ba sa daga do tuwano ɲuga digame. Misali ho ga na ti i ke xoni ma dunge nanti juma ɲanke ni wajibi ɲe. I ke ken na tu sunno, an daga do sera digame. An daga do jumhurun digame ɲe, an pora xun ŋa maxa. Maka yeti. Amma nke ka kebe jitandini, ken ne nanti juma ɲanke ni wajibi ɲe. Lenki o hayrono kebe di ken ɲa, حكم قراءة القرآن للجنب, ma ken ɲa yeti. Qur'ana xaranŋen kiten ŋa janabanten dangani. وعن علي, nan bugu Ali maxa, رضي الله عنه, Alla ga na dunge bakka maxa, قال, Ali ti, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ɲi tiganden do kisen ŋa kamma, يقرئنا القرآن, a ɲo xaranŋundini Qur'ana yi, ما لم يكن, ma dama a ga ma ɲa, جنبا, janabanteya. Faren ɲo xaranŋundini Qur'ana yi, ma dama a ga heti janabanteya. Sahih, رواه الخمسة, karagonda hilla, وهذا, kebe ha kene ke, لفظ الترمذي, ken Tirmidhi koni moxo ɲa. وصححه, a da sahandi, وحسنه ابن حبان, Ibn Hibban da hadisa ke a da a sirondi, mana a da ɲa hasanun ŋa. Idan ke hadisa na mani koyini, nanti janabante an ta gemma dangani a na Qur'ana xara ɲa moxo susu di. A xo xa da Abdullahi ibn Salma, ken xa ga hadisa ŋa no ŋa, a ti i ke do yugu hilli i ro Ali kamma, bane ke wa gelli ku ɲimme, bane ni Bani Asadiya. I ga ro Ali kamma, Ali hilli keni dagana dingira ɲugoy. A ta ga kun ŋa soro xoto a na ga ya ga dina, soro xoto a na ga ya. Sahih, idan xa ɲa soro xoto ya a ga dina noxon di. Alijani, a kun ni soro xoto ay, fa alija, xa ɲa xa da xotontaxu ɲa, mana xa da sembe ɲa an dini kuma baka ga hilli dinan maxa. Sahih. Idan, i ti Aliyu, a ga bugu joxen di, a da Hafna, a da gobba bane wuta, a da duma sahi, ken palle a jonŋe a wa Qur'ana xarana. I da na karne ɲa kamma. A ti faren ɲi sallallahu alaihi wasallam, a ɲi hoho nta kabana baka Qur'ana xaranŋen maxa ma ga nta janaban bane. Janaba ken ɲa ɲi faren kabana ga nta Qur'ana xarana. Xa ken po hontano a ga na ɲi nanti faren ma Qur'ana xarana ken ɲa moxo di. Idan ke hadisa be ha kene ke soxe ŋa da ay gonun daga, i ti Abdullah ibn Salma, i ti a wulla garun ŋa, a durusen ŋa ken ɲaxambiya. Sahih, a wulla garu a durusen ɲaxambiya. Tonŋunte ɲani de saduq, tonŋunte ɲani. Xa a wulla garu a durusen ɲaxambi. I ti do ken cabu dangani ke hadisa be ha kene ke a lampunte ɲani. Sahih, amma honu daga, i ti sahih, a wulla garun ŋa a durusen ɲaxambi, amma ke hadisa be ha kene ke hasan ɲani ke hadisa. Warna katina hadisa liti ɲa moxon di. A da sanadun liti ɲa moxon di, na matinun liti ɲa moxon di. Warni sere be ga na durusen ŋa ɲaxamba la garun ŋa, sado durusen ŋa ɲaxamme na gar hube hilla wa kitini ken kamma nanta a sahanten na, amma a ɲaxambe halla gar hube hilla wa kitini ken kamma nanti daifu ɲani, warna ra ɲana ɲaxambe ke ga da kitana ho koni moxo go da nta kundon. Idan, i kun daga sama to bun baza gelli kun yugoni, i ti gella gane haraga ɲaxamba wulla garu, a da ke xoni riti ɲa moxon di. Yere ken bane ɲaxambi ma kita ken di. Ken biren ŋa, ke ga ri moxon do, o nta sin ke lampunte ɲa, ti barman da wu ɲaxambi lagarun ŋa. Yani, Abdullah bin Salma xoni. Idan do ken tabu daŋa muhaddis al-alam Muhammad Nasiruddin al-Albani, a ken hadisa ke lampundina, amma Samat bin Baz kun ŋa ɲaana hasanun ŋa, Abu Dawud de, yani hadisa ke Abu Dawud de. Idan, ken be hakene ken ŋa ku, a di tana, honu da ku ɲa du dangani dalile, jumhurun ti mani, jumhurun ti Ali dan ke hadisa. A do hadisanu tana no ano ŋa baka Aliyu maxa, ke xibaare di mana, janaban xibaare nanti, an da fare ŋa nta Qur'ana xarana, jumhurun daga i ta haramunte ɲa na an na Qur'ana xara janaban ŋa na ŋa. Yugo na ŋa, yaxare na ŋa, haramunte ɲa janaban ŋa na ŋa an na Qur'ana xara. Malikiya, Maliki madhabin di, i kun ti honnen na ne, an ga na ɲaana na du tanga basun ta te. Ken ɲa ni mashhur ŋa madhabil Malikiya. Sahih, o ma ta so a konni, xa o banganten ni ken ɲa. I ti misale di janaba ŋa ŋa, a ga manna Ayatul Kursi xara, wuron dan pesa xa a ga manna xara, walla Qul huwallahu ahad, a do Al-Mu'awwidhatayni, tange soro ku hilli, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, i ta a ga manna ku xara. Idan du tangande ɲa dangani. Li tahsin, an ga na ɲaana na du tanga, idan i ta gemmanna tangande ɲa mundo alle, Malik madhabin ta gemmanna xaran. Xa du tangande a ga hikita, an ta gemme an na xara. Sahih. Idan ash-Shafi'iyya, Shafi kan konti, i ta an ga na koni ti finko ŋeɲe, a wa gemmen, xa an ga na xerexere ti Qur'anan xaranŋe ɲe, an ta gemme. An da xerexere an na Alla hinko kundun ŋa, bi qasdi dhikr, i ta wa gemme, i tin xa an ga na koni bi qasdi qira'at al-Qur'an, ti Qur'ana xaranŋe ɲa xerexerende, i ta an ta gemme. Sahih. Imamu Ahmadu xa ga ti, a ti aya baane ken xa wara, a gemme an na ken xara. Sahih. Ay gonun xa ga daga, i ti an ta gemme an na aya muma xara. Aya ɲugo a gemme an na ken xara, gella ŋa ma ayan timmandi. I ti surtout aya be ga na gille ŋa ni xo tambo ke aya, i ta an ta gemme an na kun xara. Amma Ibn Hazmi, a do Sa'id ibn al-Musayyab, a do Ibn al-Mundhir, kundi menu i ta wa gemme janabanten na Qur'ana xara. I ti warni Qur'ana, Allan pinkonŋe ɲani ma Allan pinkonŋe heti. I ti Alla da xiri pinkonŋe ŋa, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Idan ti Qur'ana ni pinkonŋe ɲe. A ri xa gari nanti, "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allaha ala kulli ahyanihi." Faren ɲa Alla hinkonni, i haqatin mpo gabe kamma. Sahih, an ga ti kunna fasar nan ta haqatin dan mancu ko humanten ɲa kamma. I na fasar nu kundam. Idan Ibn Hazm nu, Ibn al-Musayyab nu, Ibn al-Munzir nu, i kun daga i ti janabante a gemman na Qur'anan xara ɲa moxo susu ka humanten. Sahih. Honu xa ga ti, i ti a ga na sasa misali di sere dan tirni kite koy. An ga n dalile ɲaana ti Qur'ana, i ta wa gemman na Qur'anan xara kendi. Kundi xa waranu. Walla ken ŋa an ga lemine ma sana, walla an ga ɲimme ma sana, walla an ga yaxare ma sana, i ta gemme. Walakin yere be hakene ke hari i da dalilu gabu koni, ku benu ga ta daganten nan na Qur'ana xara ɲa moxon tu su di Ibn Hazm nu groupe ke, i da dalil gabe gabe koni, kutu ko ay me di dalilun ko. Walakin kama sala ar-rajih indi ma qalahu al-jumhur. Jumhur ŋa ra kabe ko ken ɲa ni ho jitanten ke maxa. An ta gemman na Qur'ana xara madama janaba ŋa ŋa. Sahih, an ta gemman na xara. Amma an ga na xara moxo yogo di, an ga na xara ti finkonŋe ŋa. Misale di, Bismillahir Rahmanir Rahim. An da ka ko, an ke ma ko ti Qur'an de, an ke nda ko ti finkonŋe ɲe. Sahih? Walla ken ŋa he, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." An ke nda ko ti finkonŋe ɲe. Walla an ɲi gana ndugu tanta alhamdulillah. Walla ken ŋa an minanta alhamdulillah. An ke ma ko ti Qur'anan xaranŋe. Tuwano ndaga i tanga ko ti finkonŋe ɲe yere ti basu nta tanga ke ya. Kamma xa ŋa ne Qur'anan xaranŋe ya. Tuwano nti a sahanden xa na kam moxo xa janabanten na Qur'ana saha. I ti janabanten na Qur'anan caha honta ken ŋa. Na sabu ɲa sahanden ŋa sehen kite ŋutu nuxunu, nuxunanta kite ŋutu. I ti misale di sasa sere ri sigan ke ŋa, an ga sallini. A ti nan daga wa. An ta dangani idhab daga. An ta lumbono. Amma an da sahante tenŋa nanti idhab, an da sahante tenŋa, amma se an jallun cahante ɲani. Sahe, idan yere sahande a ma sehen palasi ŋutu. Idan i ti janabanten xa ga gemmana Qur'ana saha. Sabana da saha ti kitten ŋa, a da saha ti computer ŋa walla hube tana, ordinateur ŋa, i ta gemme janabanten na Qur'ana saha. Amma sere ga na saha saha saha, i di yaqqe ŋa ra, an yaqqe ke ga walle, maka moxo yere, sahande ŋa sehen kite ŋutu. Walla an da saha, an da n ke nabure, an da ɲa waqfu ŋa, an nabure ŋa da waqfu ŋa de. Idan sahande ŋa sehen kite ŋutu, noxunu ɲugonu, noxunu ɲugonu an ta kite ŋutu. Misale di killu kura ke sahande be hayno ŋa. An ɲimme ga na xara saha saha, route barrée. Est-ce que sere na no a ga konnan dangani wa? Mais an ɲimme ga na sahante ke ŋa ra, a xo sere ɲa ga sikkan kane, kille ŋa a barente ɲa ne re. Maka he. Idan sahande ŋa sehen kite ŋutu noxu, an ta kite ŋutu noxu. Do ken cabura janabante, ho sahanten kamma, a gemmana Qur'ana saha, amma an ta gemme a na xara. Amma hili sunte a gemme ken na Qur'ana xara. Sahe, na sabu ɲa janabante, ken ɲimme ra daga na yanqe. Amma hili sunte lawa, hili sun baka duiwa. Abada na rantai. To anu ɲugonu ta gemme ɲammoxon cusu ka humante, honu xa xati ayi, gella ga na hataji katta yi, a wa gemmana xara, ga ma hataji katta, a wa lampin ko ŋa tana konne. Misal di xaranmoxo ani, walla ken ga he xarlemma ani, walla ken ga a kanne maxa mungu Qur'ana ŋa, i ta gemme a na xara. Sahe, a gemmana xara, hataje ŋa ma, ga ma hataji, i ti ho hawlante a na toxono ŋa, honu ti, ho hawlante do ho hawlantan balintana, a wa gemme a na xara ɲammoxo su di. Hadisa ke be ga ri Ismail bin Iyash wa noxon di, hadisa ke lampunte ɲen. Idan o nta hili su babu di, amma a wa ke hutunu katta duya. Sasa Qur'ana xaranŋe ŋa, o da tu a kiten ni kannan xaxa ya. Ha, jumhuru ŋa raga do ke be, an ta gemme janabanten na xara. O harno ke be di, mashru'iyyatul wudu liman awada al-jima'. Lagayen ŋa ken shari'an naxu, o ma ta wajibi naxu de, a shari'an naxu. Lagayen shari'an naxu ndangani, yemme be dangani, a ga da kapallen maxu ɲa, a ga mundanan cagay. I go di kagumen kapallen maxu, a mundanan cagay kapallen maxu ke shari'a nda mani ɲa, a kamaŋa a na lage. Sahe. Yala lagay kene yugo mbane a kamma. To ano ɲugo ta har yaxaren kamma. Karon pili suwani. Yugo bane ti. Iti har yaxare a wa kamma. Sahe. Idan to ano pankan daga. Amma hono a ti na na yugo mbane a kamma. Walakin kubenu ga ta har yaxaren kamma ken ɲan pawlanta. Warni dallen tan hube ga yaxaren ka bugandi na dere. وعن أبي سعيد الخدري، نمغا أبي سعيد مغا رضي الله عنه، الله غنا دونغ بكا مغا قال أتي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله فارنتي تيغاندن دو كسنغا كما. إذا أتى أحدكم أهله، گella ga du bana be ga na ri i dunkenga, mana i korenga. ثم أراد، saga ken palla da ra muru, أن يعود، i nan cage na kapallen maxu xadi, فليتوضأ، a kaman nan caljirage, بينهما، kapallen maxunu ku hili do me naxane, وضوءا، sallijiya. رواه مسلم، مسلم da hadisa ke hilla. زاد الحاكم، حاكم da jidinde ɲa, فإنه، sallijirage ke, أنشط، ken ɲan patadunga santa, للعود، saga indangani. إذن أهله، janka gemme sere ɲaxenga nan xiri nanti an kore. Amma Shi'anu ahlal bayt, i da fare ɲaxun bugadi. Sahe, i ti gana, Arabun xannen dangana ti ahli, an ɲaxe la noxondi ya, ndunke, maka moxo. Amma Shi'anu nti ahlal bayt, i ti fare ɲaxun ta di. Manin cigi ga ti fare ɲaxun ta di pour que Aisha maxa ŋara noxondi. Warni i ga na ti sasa a yaxun ŋa di Aisha wa ŋalla noxondi. Sahe, idan kudu Aisha maxa ra noxondi radiyallahu anha, i ti ahlal bayt fare ɲaxun ta di. Shi'anu ɲen. Idan an ga ŋalla tafsir ndana gabe maxa, o maxa Afrique yere, a na ti ahlal bayt faren ka gumun ta di. Sahe, ahlal bayt ni kannan xaxaye, Ali kompolla kay kedo kedo ke, nxa ka gumun ta. An ga ɲi ni kamanun ni ahli sunna wal jamaa. Muskila ngiri minna, tafsir be ga maxa ken ga ra ke be saha. A hay ga ra ken ɲa koni. Walakin ke aqida be hakene ke Shi'anu ɲa aqida ni ke ya. Amma ahli sunna wal jamaa ga ke be kamma ahlal bayt faren ka gumu i wa noxondi, a ka gumu ni ahlal bayt ya. Sahe, idan o darsun tage kamma amma intabe. Sahe, an moxontu, an ga na tafsir ni, an na ma ويطهركم تطهيرا. I ti kambire, kam moxo ga na Isa ga senono, an ga ti kunda Isa dammin coyi, katta ho buren cuya, ho ha nga mirni. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. I ti kambire ga na ga senono. Idan ni kuda Isa magara di da na karndenya. Ken palle, faren pay gara ko nanti sereben di kagumen kapallen maxa, nda munna nan cage kapallen maxa ŋa na lage, ke lage ini kannan kaxaya. Hono daga i ti ke lage ini kannan kaxaya, a kamanŋa a ni kane yanqi. Sahe, i ti lage ke manan ni a kaman ni kane yanqi, a mana he ti lage ke be o ga tu. Hono xa ga daga i ta manan ni lage ɲa, i ti warni faren ga nti فليتوضأ بينهما. Allah ɲi ti na wure na kaman ni kane yan kaga ti wudu'an. I ti ke be hakene ke مصدر مؤكد لعامله. إذن مصدر مؤكد لعامله. A ra nta xa ɲaana ho ho ma ga nta mani, ma ga nta saljin baane. Sahe, salji lanta bakadi moxo susu di. Hillandi gumun ti a manan ni kannan kaga ya. A ni kane yanqi, a na saljin kaga ɲa. Sahe, a ni kane yanqi, a na saljin kaga ɲa. I ta manan ni ke. Idan o na ti hosiren ni ke be a kaman ŋa ni kane yanqi, a na saljin kaga ɲa. Sado ngarna kiten ŋa docteur nun da koyi, i ti a na hanga yugon kamma siri, ko a na hanga yaxaren ka kamma moxo siri. Sahe, ama har dalla, hoda docteur ɲugo da sahande ɲa katin ŋa. Ti i go ŋa ni kagumen kapallen maxa, a ga na girini a, i go a xu ɲanqiti jimmullen ŋa, a na ɲa ma sabune rey. A da koy nanti yaxaren kane, microbe nu ɲugono a no ŋa, i warono yugo ŋa, xerexere i warno sunnandira ke ke noxu ŋa. A ga na yanqiti jimmullen ŋa, jimmulle ka ɲaana sabu na kun microbe nu kari, an ta xa hohon na minne kiɲe. A ti, a ken ga ra ke be ko, sabune maxa ra noxondi, ken doxotoro be ga sahandi ka tinke. A ti sabune maxa ra noxondi, a na ɲi jimmulle ke duro. Sahe, a ta xo yaxaren kaga me kaga kundu ɲani. Warne yaxaren kaga farjun noxo a ti mani ŋa hubusina noxondi. Mana dingira ɲugono a di mani ŋa taxunu no ŋa. Idan a ga ga na no ɲa, kun mani nu ga na taxuno sasa, kun mani nu be no hakene key, lemme heti kun ŋa, dura linŋoye xa nta ke ya. Xa ga na toxo taxunu yaxare ke farju ke noxondi ta, lagaru maga kunturu maxo, a lagaru an gaba nda dallano a watten kiɲe yaxare ke ya. Do ken cabu dangani yaxaren xa ga na yanqi, a ɲaana sabi kun mani nun taxa taxunu yaxaren xa ga farjundi. Idan doxotoro ɲanda sa katin ŋa. Nta dangana da ɲi ke o kuso, o sari anda ke ko da nan duguta. Sahe, idan ken kon xibare ŋa warna inshallah. Umaru ga da faren tirindi nanti ke, i wa janaba na wurondi, i wa mundin xenqe, faren ti, "Tawadda, salji rage, waghsil dhakaraka, an nan zakirin ɲanqe, thumma nam, sage ken palle xenqe." A da ɲi kugo ku sari anda dalla. Ke be ga nta to, a ya nta to. Sahe, idan, amma ho gabe da koy ti yaxaren ŋa, ado, a di kina ga na kapalle maxum, tan dagir nan daga joxendi ken batte di tantan lemme kita. Sahe, ke ya ho gabe haqiren. A wa yugo gabe haqiren, a yaxaren gabe haqiren. Ma ke a yete. Taban, nan daga, yaxaren nan daga joxendi bane, ken ta sikka ga nta lemme kita. Sahe, ken ta sikka ga nta lemme kita. Amma moxo tana na no hube ga na ke ɲaana, ke ɲan cikki. A moxo yaxarun po gabe a ken tu, ma ke a he. Walakin, hiɲana ma he. A wo gabe a di, moxo a na no i ga na ke ɲa, mani ke be ga ro lenkandi, wa bugandini. Xa ga Alla ga na dunŋe da, Alla ga ma dunŋe, wi xalle ke ɲaana, wa kontona i de. A moxo ɲaana no ke be ga bugandini. Xa ke ŋa nan daga joxendi ken bane nta bugandini. Ken ta an kumana, ken ta yaxaren kumana lempiya. A xa ŋa gonu ŋa liti yaxaren ŋa na giri xa ti mani ke a baka lenkandi. Ke su ni takallufu ɲe. Du killi fe ɲen. Ke su eti ho sahante. Ma ke a he. Yaxaru ŋa di siginte ŋa warjaxe ŋutu. I di kinano a kapalle maxu ɲaana i siginte. I ga warjaxe ŋutu. Idan lemmen ni ho Alla ga ra sa nan ta wa kitte sa xalle maxu be. Ken ga na ɲa moxo susu di, siginte ani wa, kullinte ani wa, moxo ndambe susu di, a wa hutiya. Sahare so anta ke ŋa. Sahe, idan ke be hakene ke, docteur nun da, yani horati no hajunta docteur nun maxa, o na ti an tonŋu ŋa maxa, hori nan tonŋu ke ɲa tonŋu ŋa. Na jiri tonŋu ya, yala an na raga na mamballe ya. Honu ta to male hiya, wala hiya ke. Ma ke a he. Sere be ga ŋarandini ken ken xona male ke, ŋa ke be ga n tonŋundini xa. O dunŋe tay. Sahe, idan, Ken fo siri ay na zakiri ŋa na yanqi walla farju ŋa na yanqi kappalle maxun palle. Idan, yere be hakene ke ya, kappalle maxun palle, sere be ga na xanu nan cagay, a kaman nan xawa na maniɲa, a na zakiri ŋa na yanqi, yaxare a ga na na farju ŋa na yanqi. Ma ke a heti, saga ken palle salji ŋa no ŋa. A kaman na salji ɲa. Sahih. Hakimu dan ke riwaya ti kan moxo, fa innahu, warni zakiri ke yanqinden ŋa. Sahih. Anshatu, ken ɲan patadun ŋa santa, lil audi, sagay ndangani. Na sabu ɲa manin be hay kene ke ya, yani kayfi xore ani manin xibaren ŋa. Yala amma ŋari manin do tanji su baka minna. I su baka ti dingira bane ɲayi, ma ke a ye. Yanqi a tanji ŋa wa. Na sabu ɲa tanjin baka dingira bane. Tanjin baka minna masana tanjin kake. Tanjin cu hay baka no ɲa. Amma manin gilli minna, manin gilli do haten nuxun cu hay. Sahih, manin gilli do haten nuxun cu hay nan ka huma me ken palle na lebu. Yala nta ŋalli lemine ko ada hara doron munda haba doron munga xawono wa. Manin gilli do haten nuxun cu hay nan ka huma me dingira ya ken palle nan bugu. Ko Allah gara ko ma yakhruju min bayni sulbi wa taraib. Idan mani ŋa gilli do haten nuxun cu anar ka huma me nuxu juppe ya, gijun xotundo, xodo me na xane. Sahih. Idan nuxu juppe anar ka huma me renga, ken palle kita anar kata unsayenu nunga kunna soro na dabari, ken palle kita anar bugu. Ma kundo a heti. Idan ko mani ŋa baka haten dingiran cu su ka humanten ŋa, awa haten tampindiniya. Mani ke baki awa haten tampindiniya. Qur'an durusano ŋa i wa konni nanti an na kilonu sikki wura, sahih, a da na sakalle maxu ɲa ta bane, su tampenni bane yonkin kamma. Qur'an durusano i wa ke konni, a gande Qur'an durusini. Nanti kapalle maxu an na maxa gabondi. War na ŋa na tampe, an ŋa wini xenxene. Qur'an durusen xantar gana, man na ŋuya ɲaxo ɲe. I tan na kilonu sikki wura. A da na sakalle maxu ɲa ta bane, i tampe yonkin maxa suni bane. Ke wa higa higa na hutini ken cuntanke kamma de me yonkin tampiye. Digamen na ke a kamma. Idan i toxo yonkin ŋa a ga tampiniya. Sasa kannan xaxana no a ga yonki ke tampiyen cagandini. Misal di nda horen bugan patandi nda vitamine nun kinna ŋa wa. Sasa manin xaxanda buga hatendi, mani na tampen ke kutunu baka hatendi, na hate ke hata dunga santaxun cagandi katay. Fare sallallahu alaihi wasallam a yanda ken ɲitten kita. Ken ni kannan xaxaye, ken niya na sallijin ɲa, walla ken ga hena ɲanqi. Salliji ke an ta su sagani moxon di xo yanqe moxo. Ken ɲa ni ga ti nan na ɲanqi janaba ŋa. Warni janaba yanqe a ya na tumayen cagandini katta ŋa. An ga na kame vitamine ta, an ga na hoho ɲa maxa ɲimme tampindi, yanqe ke bane a nan tumandini. Ken ga maxa ɲimme tampindi. An ga na kira yanqe na ŋuye yanqe ken tan tumandini man na ɲanqe ya. Ken ɲa ni docteur nu kahirunu ɲimme a ni lenki da koy nanti normalement yanqe ke be ga silamino maxa janaba yanqe ke be so an xawana dabari. Ke be ni silame, ke be ti silame a so an xawana dabari. Parce que ti ho horantal ɲonki ke tumandi na laxe ha maganta ke. Silaminu ko xalle ke bane, yanqe bane. Docteur ɲugo kahira ti ga ke be konni, i maxa ke wara silaminu bane maxa su ɲanqiya. A ti ke me yanqiniya. Idan, haqiqa ke dina be hakene ke xempanto dan ke dina. An na bucinna tuna di tan Allah nta su tunu. Sahih. Idan janaba yanqiye, a haykene an caranda ɲamartay ken taxa xoto an ɲimme na haɲanadi. Sahih, an ɲimme na haɲanadi. A ya nan tumandini, a ya nan patanga santaxun cagana kattanga, tampe ke be ga buganga, a ya na remplacer ne na semben kinanga. Ho nta semben kinanga, maganta yanqe mbane. Idan yanqe ŋano ŋanxa, ke be gani hoyen xaxaya, saljin xaxaya, ken ta yanqe ke bakkan xa, a wa hata dunga santaxun cagandini kattan. Sahih. An ga na saljin wutu, an ga sembe be kitta, an ta ken me kitta, an ga ma salji wutu. Ken ɲa ni tuwano nti sere, an ta xawana ndu karaba ho hondambinne. An ga yigonu ŋa laxatuni wa du karna, du karabana kapalle maxu ŋa. An ga na du karaba yi so a ɲaana dangan problème ŋa ma ɲa de. Xanoye nga ŋa haxatin be kapalle ma xon dabari. Amma xanoye ga nta ŋa toxono ŋa, hono xa na du karabana. N xalle ɲani, ko nta n xalle he, an xalle ɲani dere. Mais xanoye ga nta ŋa, tuwano nta na toxono ŋa, parce que duna golle su ga da an ga na du karaba de, an ta gemme ta ŋa. Alla ga nta toxono ŋa. An ke lanta likke ŋutu, an ti na hotana ka hamma, arna anda jamu yiwa. An ke lanta sette, ke an ti forcé man nan ceta ya, an toxorne a man tampina. Idan, kapalle ma ke ga na kunduɲe, xanoye nga ŋa Alla ga dabari na dabari. An xalle ɲen. Mais xanoye ga nta ŋa, i ta na toxono ŋa. Ken ga hana hantan kamma, toran bane nan kamma. Yani tuwano nce hasu ka humanten kamma. Ay gonum pay kene ke ɲa maxa du karabande ɲani. Hari xanoye ga ntiya, hari hata dunga sante ga ntiya, fo kina dabariya. Idan arni ar tanga toraɲe. An xalle ɲen den xa xanoye ga nta na toxono. Fa harinti kammo fa innahu anshatu lil audi. Salji ke ayan pata dunga santa saga indangani. Idan a kama ŋa na irini sage, an xawa na salji ndabari. Amma salji ke be ha kene ke ya. A kama ŋa ma dabari honu ti makruhu ɲani, honu ti makruhu hontadi. Yala salliji ken wajibi ɲayi wa ma aha wajibi hete. O ga na ti salliji ni wajibi ɲa, an ga ma dabari, an da harame a dabari. Amma o ga na ti mustahabbu ana, an ga ma dabari ho hontanga. Idan ho sante ŋa ni kebe salliji ken mani mustahabbu ana. Sahe, a kama ni ida kiri ɲanki walla gare a gani, a tuinten ni a na salliji ŋutu. Idan mustahabbu ani, an ga ma dabari ho hontanga, amma mustahabbu ani. Sahih, a sabati nanti fare alayhi salatu wassalam, a di kagumun kapallen maxu kotay goy, ama yanqi do me naxani. Ken cabati. Faren koni alayhi salatu wassalam. Sahih, i tammi do bana ri riwaya ɲugori nanti ay i kabe ani Anas riwaya ke. A bana ni ani hilli sukon. Atini hunna 11, hillanda na ŋa tini ke ga da kebe muga Anasi ken ni kabuwai. A ri riwaya ɲugo fare a di kagumu kusu kapallen maxu, an do kapallen maxu a yanqini, an do kapallen maxu a yanqini. I da Anas tirindi, Anas ti o kuɲi masala na nanti tanji ke go sembe Alla da ke ɲa kin faren ŋa, alayhi salatu wassalam. War ni go kun kaga ni go nti may ɲugo ay. I ga na ti yugo nta sere be di, yala timme yani ken ŋa. An ɲa kun ŋa da nan toxo. Maki aye. Idan i go kun kaga ni, i go kun timme yugo ay. Fare ho ga ni timme ŋa ken ɲa dangani. Amma ŋari inten xa ni timme yugo ay. Inten ɲa ɲa de alayhi salatu wassalam. Idan huben da mun nan cage kapallen maxu ŋa, kaman nan xawana mani ɲa. Ken ya ani kana yanqi, a na salijin ŋa, a na dabari. A kaman ŋa ma dabari, ho hondan binnen tay. Idan o harno ke be di warna do ke a jongini mey. Hukmu nawmul junubi qabla an yatawadda. Janabanten ken kon kiten ŋa sada ga salji ragene. Janaba ŋa sere be, an ken kena to ga ma salji laga a kiten ni kannan kaxay. Walil arba'ati, a wa naxaton dangani, ani Aisha, nan buga Aisha maxa, radiyallahu anha, Alla ga na dunge bakka maxa. Qalat, Aisha ti, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Alla faren ɲi tiganden do kisen ŋa kamma, yanamu, a wa xenxene, wa huwa, na toxa ken ŋa, junubun, a janabante, min ghayri an yamassa ma'an, na toxo a ma ji meme. Faren ɲi xenxene a janabante na toxo a ma ji meme. Wa huwa, Hafiz bin Hajar ti hadisa ke, ma'lulun, a ti hadisa watunten ɲa ni. A jangiranten ni mani, hadis jangiranten ni mani, a ga ɲi gollini ta a halla ga ratu nanti defo ay. Defo ke ni kannan kaxay Abi Ishaqa Sabi'i, ken ŋa riwaya ke noxondi. Sahih, i ta ken ɲa nti da raga Aswad ya. Honu daga i ta ma a mugo Aswad ya. Warna Abi Ishaqa Sabi'i, a ken ti da raga Aswad ya. Aswadu ti ke da raga Aisha. Sahih, Imam Ahmadu ti innahu laysa bi sahih. Imam Ahmadu ti ho sahante ti. Idan to anu ɲugo digama kamma, do ken tabure ti hadisa ke be hakene ke a lampunte ɲa ni. Honu ga ti ayi hadisa ke lampunte heti. Sahih, i ti a ga ti na toxo a ma ji meme, amanan ni kannan kaxay, na toxo a ma janaba yanke ji meme nkara ɲana lage. Ku benu ga da hadisa ke ɲa hasanu ŋa, i ti na toxo a ma ji meme, mana ma'ul ghusl, janaba ɲanken ji, nka salijin ji a ra wa ɲana a da ken meme. Banun ti hadisa lampunte ɲa ni tanni a ɲeme. Idan ku benu ga ti hadisa ken ma'lulu ŋa, nke a ka hiniya, hadisa jangirante ɲa ni. Ke ga be hay kene ke o dangi i na ga ti ano o da ho hanan koni, sere ga na munda nan caga sakallen maxu ŋa. Ho sere ni kannan kaxay, ani kane yan kallage, ma ke heti. Sasa hinu dantantano, sere janaba, sere di kagume sakalle maxum, walla janaba, a mundana xenxe, walla a mundana ɲige, walla a mundana mini. Sahe, an xawana mani dabari. Ho sire ŋa ni kebe a kama ŋa na salji ɲa dabari. Sahe, warni Aisha imme hadisana ŋa, ke Aisha bana ne, nanti, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يأكل أو ينام توضأ وضوءه للصلاة. Ti faren ɲa alayhi salatu wassalam, an da ra muru, i na ɲige walla ken ga he, in xenxe, a wa sallijin ɲa ɲaana, i sallijin ŋa sallen danŋa. Aisha imme riwaya ɲa kene ke hadisa sahanten di. A ri xa ga di Umaru ti faren danŋa janaba ŋi ke kitta, in xawa na mani ɲa. Faren ti توضأ واغسل ذكرك ثم نم. Salji laga an na zakiri ɲanke, an ken palle an nan xenxe. Idan tuwano nda dalilo ŋutu ke, a yi ti mustahabu ani, wajibi heti. I na xati yani. An ga na mundani dabari so, an na mani ɲaana, an na salji ɲa. Sere da sakallen maxu ɲa, a munda nan cage katta sakallen maxu ŋa. Mustahabu ani, a na saljin dabari. Janaba ŋa sere yi, sahe, a mundana ɲige. Mustahabu ani, a na saljin dabari. Janaba ŋa sere, a mundana mini, mustahabu ani, a na saljin dabari. Janaba ŋa sere, a mundana xenxe, mustahabu ani, a na saljin dabari. Sahe, nxa kama ŋa ma dabari xa, hontay, ho sahanten kamma. Idan kubenu hakene ke, awa gelli honu ŋo gan xawa no killun toxo di de, o ni tuyindo korun xaxaya. Ken ɲa na ŋa ŋalla tuwano ŋa tini a xa tini ti salji yugo ano ŋa. Ken salji hoho nta bonondini maganta saxalle maxun bane. Sahe, tuwano ŋa ken kon ti salji yugo ano ŋa, gurjande hi bane a nayi. Ken gurjande hini saxalle maxun bane a kan saljini ken ŋa. Idan ani ke an ga na sere di kagumen saxalle maxu. A na salji ŋutu. A xenxe wo, a hankan jambe, a hoho, toujours salju tente, a ga na lay sagene, ma ke ay warna saljin kamma de za, ma ke ay ti. Amma a ga ni kagume ke kapalle maxu sasa ta hillandin ŋa. Sasa salji ke bono. A na mani ɲaana, nda sagene ta sikandin ŋa gadi, a na salji a wutu gadi. Idan, mi kuni fudulul kalam, digan kuttu jani ke ya. Amma tuwano ɲugano a konni da ti salji ɲugano hoho nta bonondini ma saxalle maxun bane, kan nan ni ken ŋa, ke salji yani, ma ke aye. Warna an da salji ke wutu an pankan jambi, yalo watina an nan cage salji ŋa wa. Walla an xenxe, walla ken ŋa, an tanji, walla an daga gayit ɲimme dabari, o nta tana nan cagay. Idan kubenu hakene ke kuna gati mustahabu ani, sere na salji ɲa ku dingirana, sallallahu alaihi wasallam.